Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku aku, aku tetap datai becherita. Merindang kita iya kena sigi rindu ke cherita ke ba channel aku. Mayuh ga cherita ke udah bisi ba aku ditu. Tang taja pia ukai semua cherita nya ngerindu kitai ne pia kita bisi meh cherita nya enda ngam ba kitai enda ngerindu kitai nyadi nyampuk nyampuk kitai ninga iya. Laban ukai semua penemu enggau runding kitai sama deh. Ari nya. Bisi ke meda meda bala ke lain-lain agi jaku meh lebuh maya ke ninga cherita ke enda ngam ba iya. Enda entu ulih diberi ngam ba pangan diri magang laban aku tu semina nitih utai ke diberi orang au. Nyadi ka enda aku terus becherita laban endang sigi orang ke rindu becherita, rindu ngenatai ke pengingat tuai ngambi ke bisi dikenang kitai neh. Au nyadi peninga. Penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 33. Enda panjai cherita tu agi laban cherita tu nemu nya enda datai datai ke 35 ke enda tu. Depeda aku baka kena datai nyu mimit deh. Iya ke ba ke 35. Nyadi tusun ke 32 peninga cherita kasau tu deleka ka aku naka kasau ke dasuh enturun betulung ke orang ke ba rumah ajup deka diserang bala. Enggau kisan deh. Kenu ko. Ukai kini sida kita aku bisi meda kita nanya enggai ama ambih ga munsuh udah berapa kali alah. Iya kebuah enggai ambih sida tu suba rari nyadi maya ke belaban enggau sida kasau suba. Ingat kita sida ke rari keterubah sida rari nyadi kedua iya sida tu suba ditekung. Bala enturun ba idung aja enda dibunuh. Agi idup magang bala kitai Iban suba iya ke ka nyerang ngagai rumah kasau suba. Ingat kita, nya kebuah sida enda mati. Pulai sida ngagai menua sida iya empu. Kenu ko. Nyadi bala enggau kisan maya nya ngerari kediri udah ke pulai enggau sida apai ba menua sida iya tu ba besemak enggau menua sida Gelayan tu ingat kita um pulai ke iya udah meh nyau nyamai nadai utai ngachau bala enggau kisan pulai ngagai bini seduai baru ba menua munsuh. Um nya kebuah sida tu enda mati. Nyadi sekali nya. Bala sida apai bala. Apai kisan kenu ko ka nyerang bala si au bala sida kasau menya tang sida iya mati magang sekali nya. Nya baru nadai digalau nadai digalau bala enturun mati magang sida. Maya ke ka ngalah ke. Au rumah sida ajup. Au ka ngalah ke rumah sida ajup. Mati magang sida iya enggau apai bala apai kisan. Nyadi ngambi kita nemu lalu aku meda bisi meda komen kita. Bala enggau kisan tu laban ke udah pulai ngagai menua entua enggau enggau bini ke suba. Laban nya kelalu lama kin nemuai ngagai rumah apai sida. Datai sida dia orang dia madah apai indai sida iya. Apai sida iya udah mati lebuh maya ngayau ngagai rumah Job. Ya, ingat kita tu tuai-tuai nama orang nya tadi. Iya ke madah ke tu agi idup. Nyadi meda apai indai udah mati de kira lebuh maya ka ngayau ngagai rumah Job, pulai baru seduai tu bala enggau kisan ngagai menua entua lalu begiga ke orang. Nya iya ke ngayau sekali tu nya kasau ke dasuh orang nulung orang ngagai rumah Job. Ah tu penudi iya pemati Kisan enggau bala ke penudi iya tu. Ingat dek tuai-tuai, ah tuai-tuai nama iya ke nanya ke orang nya kena mati magang. Enti kita ninga kia ari pun, anang ninga ke tengah-tengah, kita nemu jalai cherita tu. Tang enti kita ninga ba tu aja alu kumin beketu beketu. Nya. Enda tentu betul kitai baka nya enda pia eh. Au. Nyadi munyi ku aku eh. Dinga ke ari pun. Aa nya baru kitai nemu jalai cherita. Nyadi komen tu dituju ka aku ngagai tuai-tuai nama orang ke komen nya tuai-tuai dia. Nyu ngapo meda nya ke agi agi bisi sida nya. Arap ke tuai-tuai tu aa ninga baru ari pun au cherita tu. Nyadi nyu pulai ngagai cherita kitai ke tampung ke ka dikenatai ka aku tu. Kenu ko udah sida ke mujur ngalah ke bala ke debai Bala enggau kisan tu ka nyerang rumah Ajup. Dia meh Kasau madah diri ka pulai. Tang laban orang ke ba rumah Ajup nyau kelalu gaga meda pemanah Kasau tu enti nitih ke enda gaga laban sida tu sigi ka nyerang Kasau suba debai. Salah nya meh alah achuk bala enggau kisan suba tang nasib enda nyadi. Ingat kita kebuah sida tu enda nyadi laban ke karam suba. Sapa ngaram ke iya? Bala enturun. Aaa nya ngemai sida tu nyu bekaban enggau kitai Iban kasau tu sigi kitai Iban ka nyu begulai enggau bala sida rumah Ajup, rumah Kibong enggau rumah Gelayan. Nyadi kenu ko diatu sida iya. Nangguhka pejalai kasau ke ka mulai kediri. Nyadi maya sida ke nangguhka nya, meda sida madah kediri ka enggau. Terubah enggai meh kasau tangguh sida iya laban enggai ninggalka menua sida kasau din kelalu lama. Tang laban ninga madah sida tu madah kediri ka enggau kena sida iya ka nemu amat amat menua kasau laban dulu suba maya ke debai bala enggau kisan sida semina mansa ngena perau aja enda ngetu ba rumah sida kasau. Nyadi debai ngayau kia perau sida nyu karam ari nya sida empai meda pendiau sida kasau din. Ha. Nyo nama deka meh kasau nganti sida iya pan lalu sama-sama pulai begulai enggau kasau. Nyadi kenu ko bala sida tu bebagi tadi. Pemayuh sida bisi setengah bala sigi bala pengayau debai ari rumah Gelayan, ari rumah Kibong enggau rumah Ajup. Enda ga sida berani ninggalka menua sida tak ambih bala pengayau. Bagi sida iya, nyadi sida nya setengah enggau kasau pulai. Kenu ko cherita, maya sida ke mulai kediri kin, sida tu tadi tenda berasai pulai lalu. Datai ba menua sida Kasau. Datai sida ba menua sida Kasau, nya baru sida iya meda tak sebuah rumah aja sida Kasau tu dia kenu ko. Nyadi Kasau lalu becherita ari ulu ari ili endang sigi munsuh magang pia ko Kasau. Nyadi kami ke diau ditu endang begulai enggau munsuh, bekambi enggau munsuh kin kitu. Nya meh nyau genggam semengat. Kami ke diau ditu. Enti kitai enda ngering ke bulu diri. Enda entu nyamai kitai diau menua tu. Laban munsuh endang selalu ka ngabas. Ukai semina munsuh aja dek meda. Kitai Iban bisi meh iya ke udah begulai enggau munsuh ka nguji ngalah kami kitu. Tang meh enda kala mujur orang ke nguji ngenatai kediri empu kitu. Enda iya entu nyamai pia dek ko kasau. Ukai muji diri, ukai muji kami serumah tu. Pama kami serumah tu udah begulai ka pepedih munsuh semak tu pia ku kasau. Nyadi kenu ku cherita amat tusah meh kita ditu. Nyadi pengidup amat nyamai endur begiga ke utai dempa endur begiga ke ikan, burung, buah. Endang nyamai tanah endur betanam chukup manah menua tu. Tang meh penusah kita nyau bekambe enggau munsuh. Nyadi aku tu kasau pia deh ko bala ari tuai rumah Gelayan, tuai rumah Kibong, tuai rumah Ajup kami sebuat. Ukai ngasut, ukai nundi deh, ukai ngachuk kita. Pia deh ko. Nyadi tubuh tua kasau laban ke endang sigi amat kering tegal. Angka amu ulih ngetanka menua, ngetanka diri laban kitai ke bekampi enggau munsuh. Tang nyu nadai tua tua ila. Ukai kitai tu nyadi batu. Ukai kitai tu ngering nya belama. Kada anak teresak tua ila. Baka tua deh. Nyau ngenyang ke munsuh nya. Pia deh ku sida iya. Nyadi enti ulih anang mende diau ba menua tu kasau. Pia deh ko bala sida nya tadi manah te debai pindah begulai enggau kami din. Din nang sigi menua kitai, kitai Iban. Tugung iya. Pia deh ko sida iya bejaku enggau Kasau. Nyadi kenu ko cherita, Kasau sayau ke tanah buah udah ditanam ke buah mayuh dia. Ukai te iya aja sida semenua nya dia. Nya udah tau dempa buah sida Kasau dia kenu ko. Jampat buah kelia laban tanah enda sigi manah. Nyadi pia mega penyamai lebuh maya ke begiga ke jelu ikan enda ibuh nurun mandi pen bisi mende bulih utai ke dempa. Pia ku Kasau. Nyadi Kasau enggai ninggal ke menua nya kenu ko. Enti nasib nadai dudi hari pegila lusa. Empu orang meh menua tu. Tang enti nasib kitai bisi, kitai tetan ke menua tu. Kitai ngempu menua tu. Nyadi reti iya kitai kumbai orang mubuk menua tu. Pia ku Kasau. Nyadi enggau naka ulih aku nguji ngetan kediri ba menua tu. Ngambika. Bisi dikenang uchu ambu ichit wit kitai ke dudi hari. Pia deh ko. Enti kitai ngerari kediri baka aku tu udah ditemu orang kulu kili angka kita din engka baru nemu aku pia ku kasau. Nyadi malu nal enti aku tu tak ninggal ke menua tu nyu dipadah ku orang ngerari kediri ari musuh. Bayak mati idup telentan tungkup ditu meh aku. Pia deh ko kasau. Ooh kasau. Penemu de nya betul kasau. Laban kena sigi amat ka ngetan ke menua. Tang utai ke dikenangi nya tadi ditu tak kampi musuh enggau de begulai. Bekeni ku de kasau. Di amat munyi ku kami tadi enda ulih musuh enggai ke bala kitai bukai. Maya kitai ke ngasu buru nginti mandi. Bini anak tua dibunuh orang da rumah enda tua nemu. Pia deh ko sida nya tadi. Nyadi manah kitai bejaga ari utai ke baka nya nyadi ba kitai dudi hari. Pia deh ko sida iya. Nyadi kasau kenu ko enggai ninggal ke menua nya malu dia enti iya rari. Ari menua nya ketegal jaku sida tu tadi laban dikumbai orang takut laban menua nya ke mayuh musuh. Ari nya tadi iya enggai dibai sida nya pindah ngagai menua rumah sida Gelayan, rumah sida Kibong, sida Ajok. Nyadi kenu ku cherita Kasau lalu bejaku. Nyadi enti kita. Amat ka begulai enggau aku, begulai enggau kami sebuat. Nadai salah kita ari nyin bebagi enggau pindah enggau kami kitu. Ngambi ka mayuh agi bansa kitai ditu jenak dia orang ka nguji ngalah ka menua kitai engka enda berani enti kitai nyudah mayuh. Enti kita nya pa enti kita ka, tang enti kita enggai. Nadai ngawa, aku tu nyebut aja, pia ku Kasau. Nyadi, kenu ku cherita, laban sida tu ngenang pemanah budi Kasau udah nulung rumah Jup enti ne pia tembu sida iya. Laban si debai bala enggau Kisan nya deh, bala ipal, bala semua kaban belayan sida ke menua nyin debai kiak magang. Ni enda tembu sida iya rumah Jup nya. Enti nadai kasau, nyadi laban ngina ngenang pemanah budi kasau, orang ke rumah Jup lalu madah kediri ka bebagi sida din deh, bebagi meh baka sida ke bisi menua tiga iko anak au siko tau pindah kia sapa ka. Nyadi enti sida ke udah bisi bini anak nyadi bisi menua iko ngibun bilik din nyadi si aaa seduai melaki bini siko pindah kia pia deh ko begulai enggau sida kasau ngambi ke mayuh agi bala dia. Nyadi meda Ajup tuai rumah Ajup tu ngepun ke utai ke baka nya nunda sida tuai rumah Kibong nunda sida tuai rumah Gelayan. Kenu ko nyau betunda nyau mayuh sida madah kediri ka begulai enggau kasau ba menua nya. Nya. Nyadi berengkah ari sehari nya rumah sida kasau dia kenu ko cherita nyau panjai nampung dia. Sida ke pindah kia nampung sida kasau ukai ngaga rumah ke uhh betuai ke kediri enda nampung sida kasau. Nyadi rumah sida Kasau nyau panjai diau dia. Empa pemayuh orang ke udah nampung. Nyadi nyau taun siti bisi ke nambah sida ke nyau beranak beteresak dia kenu ku cherita. Enti kita ingat bala sida Empera suba deh sida nya orang bujang tu suba maya ke terubah begulai enggau Kasau tang sida tu udah bini Empera suba jadi enggau Senai, Mandau suba jadi enggau Injut au Jangan jadi enggau Surat, Ungge jadi enggau Chelau. Kenu ko udah bisi anak magang-magang sida nya. Nyadi pia mega indu sida serumah suba udah belaki, Jinap jadi enggau Janti, Senah jadi enggau Debuk, Lemuk jadi enggau Demung. Nyau mayuh sida dia deh ya begulai enggau sida Kasau dia. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega orang ke ari rumah bukai suba bisi datai begulai enggau sida Kasau iya nya Ipang, Gima, au begulai enggau sida Kasau dia kenu ko au Ipang enggau Gima begulai enggau sida Kasau dia. Nya nyadi ni enda mayuh sida nya udah nyadi menguk enggau ungkap udah mati suba udah mati. Laban munsuh. Tang sida tu udah mati suba bisi meh sida tu ulih bebalas kediri. Kenu ko nyadi sida tu tadi ke pindah begulai enggau sida kasau dia nyau lama kelama sida nyu beranak beteresak nyu mayuh semayuh tubuh sida dia. Nyadi sida kasau pan lama mega nadai dikachau munsuh laban munsuh iya ke ba rumah perada suba udah ambih. Kenu ko nya, bala sida ubung sida duyan, bala enggau kisan ke jadi enggau bala munsuh dia pan nya udah ambih magang nyau nadai agi. Bala sida ipar sida kasau sida semenua ke semak-semak nya suba, enti kitai ingat rumah Jenang, rumah Galang, rumah Pungi suba udah nadai magang-magang. Alah magang deh maya sida ke beserang enggau bala sida kasau lebih agi lebuh maya ka ngalah ke rumah Jup dia meh nemu sida iya amat. Ari nya sida kasau dia nyau idup nyamai entuk ka sida iya tu ke udah begulai enggau bala rumah Galang eh bala rumah Gelayan, rumah Kibong, rumah Jup ke bebagi kia. Nyadi sida iya nyau panjai rumah. Bisi ke nyau bepuluh taun kenu ko. Sida iya nadai dikachau orang, nadai dinga ke berita utai ke bisi jai meh ba menua nya. Udah nya sida nyau mujur ngidup kediri. Amat sampai sida iya nadai munsuh. Gila enda bisi munsuh ke kulu kili. Munyi ko terubah sida pindah suba, sida nya laban endang sigi dikeliling munsuh, tang angka munsuh nyau enda berani. Angka bisi mega nguji ka ngabas, tang angka sida meda rumah sida kasau nyau panjak panjai, angka orang nyau enda berani ngachau kia. Angka nya kebuah sida kasau tu nyau nyamai. Kenu ko cherita nya, nadai utai ngachau agi. Nyadi. Berengkah ari nya, pengidup sida kasau ngidup diri sida iya mengempu menua ba endur nya. Nadai nadai dikachau orang agi kenu ko. Nyadi sida tu ke beranak beteresak dia selalu mega berundang enggau orang ke asal ari rumah Gelayan, rumah Kibong, rumah Ajup suba selalu kin kitu udah nya. Jalai nyau nyamai ditengah sida iya. Laban ditengah belama-lama nyu nadai penusah sida bejalai nyu bisi digaga sida jalai muntang. Semampai ditebas belama-lama dipantap lebuh maya ke nemuai. Laban ka enda berundang anak sida udah bisi begulai enggau kasau berundang belama sida nyadi kaul sida nyau rapat. Ari nya pengidup udah nyamai bumai utai orang nadai ngachau cherita kasau pan ambih ditu nya. Engka tu aja iya. Engka tusun ke 33. Iya datai ba pengujung. Nyadi peninga agi belala masai ninga cherita kasau. Tang laban munsuh nya udah nadai ngachau, sida nyu idup nyamai. Betambah ke orang ke rumah Gelayan, rumah Kibong, rumah Jup ke pindah bebagi begulai dia nyu panjai rumah. Nyadi nadai orang ngachau sida kasau agi. Kenu ko cherita. Nyadi naka aja cherita kasau uhh sekali tu ambih meh. Nyadi arap ke kita teperindang ninga cherita kasau tu. Anang irau. Taja cherita kasau tu ambih, agi bisi cherita bukai ka dikenatai ka aku. Tang aku empai milih ni bagi ke patut dikenataika aku dulu. Angka aku ka memeda cherita antu ga udah tu nyadi laban bisi dua iti ga cherita uhh orang ke tuai-tuai kelia ke bisi dikenataika aku ba channel tu. Nyadi empai bisi cherita antu diselatka aku laban mayuh bala peminat nanya cherita antu. Nyadi nya aja ari aku arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.